Alore cumò lassìn il mâr e anìn su la tiare ferme, precisamentri a Talmassons. Alì o sin lâts a cjatâ une realtât une vore interessante pal sociâl e pal teritori, metude adun di un trop di feminis. I sin une aziende agricole biologjiche a cuiart cirche 9 etaros di tiare, e ta chiste tiare coltivìn prevalentementri cereâi, legums, tra cui la soie e i cisarons, i vin verdure di nostre produzion, i vin da li bestiis che nus vegnin datis in afidament di personis privadis o di aziendis, che nô dopo doprìn sie par scopo terapeutico par i disabii, sie come scopo didatico par i fruts che vegnin in visite durant l'an scolastic, in cualitât di visite didatiche e sociâl, insome. L'ativitât agricule, l'ativitât agrituristiche e i nestris progjets sociâi e didatics a son un dutun. I vin costituît une cooperative sociâl gjestide di cinc feminis, che si ocupe prevalentementri dai fruts da la disabilitât tal campo dal lavôr. Ogni matine i vin une decine di zovins che a vegnin chi e che a lavorin appunto par nô, sie ta l'agricolture sie tal campo dal agriturismo, e a nus judin appunto a mandâ indavant dute l'aziende. Nô i cirìn di integrâ chiscj zovins tal mont dal lavôr, insegnant appunto un mistîr reâl. Dutis lis ativitâts che i fasìn ta chiste aziende, sie cui disabii, sie cui fruts, a son colegadis a l'agricolture, a l'aziende agricule. La nostre coltivazion a si base sul principi da la rotazion, cuindi il forment al ven alternât al vuardi, pitost che la soie a ven alternade al cisaron. A no vegnin doprâts nissun tipo di prodot chimic, infati la nostre aziende si base soredut sul lavôr manuâl, infati i vin un bon lavôr dut l'an, a gjavâ besteutis ta li patatis, li dorifaris, o li erbatis tal ort e dutis chistis robis, insome. I nestris prodots dal ort ju curìn, ju lavìn e ju cusinìn noatris e ju metìn sot vâs. Ducj i nestris prodots dal ort a vegnin ancje utilizâts par la nostre cusine e a vegnin servîts appunto ai clients sotto forme di contornos o di pasticcio cu li verduris o paste cu li verduris. Il nestri menù al è prevalentementri stagjonâl. I fasìn ancje entrâ in contat i fruts cul ort, i spieghìn come che al ven coltivât, i spieghìn dut il lavôr che al sta davôr di chist ort, i vin da li piçulis palis e dai piçui riscjei che a doprin lôr par plantâ da li plantutis che dopo a vignaran curadis e cressudis in mût che a nus dedin il prodot. E comunque l'importance dal vê i prodots di produzion proprie invezit che comprâts. E alore al è dut par cheste pontade, ringraziìn Riccardo dal CKF Kayak e lis zovinis feminis de cooperative di Talmassons. Mandi di Francesca e di Christian.